SMS se tum phirang kya me ke pha Abarim KPLT amasong hinpen Welfare Society ke sengpon Dolamara open stage along APHL sia songatum executive meeting ke padupon Nurak Pathua Klamalong Football Championship ke pamanpon. Kardom Abirta thanbang phisami hem phiteron pi aprang si Biswanath Karbi live ke langwera raddo anaphan Kardom pajiriglo Kardom. Tangte Pini Abirta lenonang tonpen arjuponik sina. Pini Chitiache Clonify Crepe Clear ni Manja Cattle Farm IB along San Maholder and Suppliers Association Matithi Hekpen SMS tum phirang kya me ke pha Pini Chitiache Clonify Crepe Clear ni Manja Cattle Farm IB along San Maholder and Suppliers Association Matithi Hekpen SMS ame phulion ingling lapen Kongchun Bang Roshan Timung tum phirang kya me ke pha ponalam thela puhenlo Sangti ka cho jor ador ka che tonte pena jok pinang ana kisung dolo Sangti cho jor cholang ador me sen pen se cho jor nang jipura Moholder do ana phanta non ni thom ni pliang bong pen chingwai chingsara ador me sen pen le cho jor lo nang pusi pini me along pen ningjepon Lapen Forest Department at tuma phansita choro parlo methang arona teng pen si Moholder at tuma phansita ke claim jamu anta claim bidunlo Lapen CEM Dr. Tuliram rong hanga phansita akero pilo lapuson government pen barsai ke me kipi pon theka pon Lason thot si Moholder do ana tuma phanta documents choklim nangji lapen TP chalan royalty pinangji pusi bank so me pen pacha thangpon Pardon nilimen ke leoning leng nililada Sen Maholder Supplier Association amai phugilo dan pu niliar ke ate hai roson timu kongchun bang Sen Maholder Supplier Association manjak nasi ampere bang ke niltum la Department of Forest and Environment Department of Akiro pilo ate non alang litum penang kam ceklem lo lapen Opera kiru ke iltum ke aisa Dr. Tuliram ronghang alang si foresta lang pembom lo si alang li outsinon forest department tami si track pensi dolo pen revenue tami kebat ji ang thek dolo nasi non iltum tami kanto we Moholder tum ana phang ka achuning ri ke la phelo iltum tipi chalan Mate ofoms tame kado wis tame en perji fansi chuning rilo lapen paper samokha mate mohol si tame choklim pensi royalty pi pensi government fan royalty pi pensi kado wis tame claim nang po lapen sona hutsi ilitum si tame ma Moholder tum an si tame sang ti si tame ador me sen pensi ke NG fansi chuning rilo then la so putaksi dan apa nak tinggal bom setame itu Moholder an cingrum pensi, labang solam setame cingwai nang po, labang Pini labang so perang kia mai long pensi setame alam aduwe Moholder depan tak kacuningri alam the pali iglo, lapen iltum government fan ta royalty pinangji, lapen paper setame itu kaduwe genuine nang kokpo, lapen ilitum setame sakti setame ador setame iltum esen pensi pinangji pusi kaduwe fan tame chuning ripono asi churolo nali tum kado be media to mastame tum porna tipen la solam the pali pi ko pusi itu nali tum kan chuning ri Karbi anglong manjapen momita timung pi report Biswanath Karbi live Tangte nona duntu Abirta lenonang tonpen arjuponik tha Abarim KPLT amasong hinpen Welfare Society ke sengpon
Patumi chitia che klonify krege thomarni porpha isia pormalompen abariam KPL TM asong atuma hinpen nahor lang somate nahor jana bariam KPL TM asai hemalong tongsekot pen me ing nipon Bangso me along abariam KPL TM chairman Mensing Kramsa chitong dun si May Chari Ponlo lason si May along pinang ankiklem kita masaya mo chingwai chingsai padupon si puthot abariam KPL TM Welfare Society Committee che don sarpen seng ponlo Labang Swahut May Puar Pumen Singh Tokbi, Dun May Pu Joy Singh Singnar, Kongchun Bang Jamson Tiron, Rapchun Bang Rowelson Hanse, Dihin Rim Bang Deva Kram Salapen Martina Ingtipi, Sai Hemchun Bang Rajan Rong Parlapen Amando Rongpi, Lamjai Sarpo Sonjit Timunglapen Monto Terang, Organizing Secretary Dilip Timunglapen Lawrence Tiron, Sports and Cultural Secretary Enjoy Singh Narlapen Arun Hanse, Office in Charge Raju Ingti Lapen Ram Singh Ingti, Bidisar Men Singh Kramsa. Lapuson che don sar pen arpu che pek ponlo lapen klemra pe abang phu abang phi do ana phansita me members thapon si welfare society ke pang tang pen ke paching thura saya mo an ki ding pon jialam che than chimum pon si ing samjin pen me pajut ponlo Karbi anglong manja pen momita timung pi report Biswanath Karbi live Tangte nona duntu Abirta le nonang ton pen arjuponik tha Dolamara open stage along APHL sia songatum executive meeting ke padopon. Patumi chitia chekloni phai krege thomarni lakhaing koira trok Dwarbagori MAC constituency angkang pi Dolamara open stage along APHL sia songatum executive meeting ke padopon. Dwarbagori APHL si May Pumondar Singh Ingti pensi bang Swami Charipon, Sai Hemchun bang Jonaram Terang pensi Aluhi Pachinipon, Lapen Kongchun bang Robin Rong pi pensi Make Phalam The Thanpon. Labang Swami along Aluhi Aman pen kachatong dun lakit Dolamara Panbari polling station Congress I May Pujual Teron chitong dun. Lapen ke Dolamara polling station Congress I May Pujual Teron APHL si asong along chepa ogdun pen. Labang so executive meeting along chepa raipon ke. Jasimet pen Congress I ASDC atum pen non ke mang day thora long prabjin pen joining program ke paman pon chia puthak alam si chingwai chingsai pon puta Dwarbagori APHL si May Pumondar Singh Ingti pen ningje pon. Lapen Labang so joining program along bang pharo pho armunang join dun jibuta Mondar Singh Ingti pen ningje pon thu. Lapen lapu patumi Congress I pen APHL si asong along nang chepa ogdun Jual Teron pen kaningje pon ke APHL si henlo ahok 6 schedule ke otheba party lo. Lasinili taka chepa ogdun puta May along ningje pon. Karbi anglong Kaziranga pen Rowelson Rongpi report Biswanath Karbi live. Tangte nona duntu Abirta le nonang ton pen arjuponik tha Nurak Pathu Aklamalong Football Championship ke pamanpon. Sildharampur Nurak Club ahin pen patirpi pon si Karlitang Mongol Singh Teron la pen Karlitang Jumirong Parpia Tumamen pen Football Championship Nurak Pathu Aklamalong ke pamanpon. Karlitang Mongol Singh Teron la pen Karlitang Jumirong Parpia Tumamen pen Football Championship Nurak Pathu Aklamalong ke pamanpon along. Ke Pathu Cheng Cheaprang Nurak Club May Body Literon na hin pensi Nurak Club Alama Pangjar ponsi Karlitang Mongol Singh Teron ahema sorsang pikareng rong hang pilapen Karlitang Jumirong Parpia Chekle Humsing rong paratuma hin pensi kachikimo amelor kaipon. Ke Pathu ke Cheng Siarni Cleared Up Football Club la pen Nirmal Football Club atum angbong si Pathu pang Cheng ponlo. Ke Cheng si ke Pathu ponalong Cleared Up Football Club atum goal pum trok pensi chepahay ponlo. Bangso ke Pathu kangsai pona bangku kasa referee Romit Timung Purno Tiso Ajit Terang volume tiso atum hin pensi ingsai ponlo. Bangso ke Pathu ke Cheng Siarni Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Lapen VDC Chairman Rajesh Teron Lawrence Rongpi Denarong Townward Commissioner Pen Chenglok Penang An Ketheki Dingatum Chetong Dun si Ingsam Jin Pen Pachunpon. Lili Mongol Singh Teron Karlitang Lapen te Lili Gasupi Tumirong Parpi Karlitang Asomen Pen Pini Ilitum Purialisi Kela parti pondo sia tournament do asala so tournament Pini kecing serni la asi rada phani si chuningri mahamai rada phan adu babe jong si players atum aning hang pen jong si team dolang tu ke nang chepate dia phan chuningri ponlo la pela da ka prize mani ma ngani tum purial si kecing bai pons ke thik pondo lo la pange ke haya bang ke suri ko
final match aku lapen runner soba bang ke grade pong lapen best player apa nama suri ini best goalkeeper suri ini lapen ke hal suat team puri sarana ke puri referee team atau apa ini tuh puri lapen cengbai lo asih so jersey bang ke lagi ke high lapen kerem mana pipon ko lapen la tum gitulah best player lapen best goalkeeper atau mana boot set di sisi ini tu mahir kan pipon ko kasobang Pini itu mendapat cek kasi alang itu akai alambo ke lain lo ini tu nili bangda harta ke kompensasi arong cewek juga kasi non ahem sorta la pudo lo buka alang li dipila nili bangda abong lo tapi la jumirong parpi bangda nili kasuki lo harta ke kompen alang li ram sebika sakuri je klaim jika harta ke kompen penal lo yang ko penjita arong cewek juga hasil itu puria lagi sepen si ningduk pigan alang itu macam mana ni pen kita ini tu masuk abang ke itu rada long pemas long itu paklang salang itu anaman di man pen itu reng dong reng ni kedutang itu makon abang hir jumin ang pipon publisi Pini so tournament itu kibipon Karbi anglong dokmoka penruka senkro report Biswanath Karbi live. Tangte Pini Abirta laan pen sikang ton pon iglo la sikado kawi phanta kurwang thu la pen do me thakmi